Uummannami ukiuni kingullerni ukiuunerani ingerlanneqartartoq Ice Marathon ukioq manna 2026-mi ingerlanneqaqqippoq. Ulloq marsip 21-ani. Ukiuni kingullerni ukiut sisamassaat ingerlanneqarpoq. Naak ilaatigut Uummannap eqqaata imartaa sikuniarasaartarnera ilaatigullu sikunngitsoortarnera akimmisaartitsisaraluartoq peqatigiiffiup Sikocrossip ingerlattuartarpaa. Ukioq 2025-mi Uummannap qanittuani imaq sikulluanngitsoormat aammalu angallaviginissaa mianernarmat taamaalilluni Ice Marathon 2025 illoqarfiup iluani aammalu tasersuup sikuatigoornertalimmik Sikocrossip arpanneq aaqqissuuppaa. Ukioq manna 2026-mi marsi aallartinnerani issileriarluni imaq Uummannap qanittuaniittoq qerrutiinnaqaa. Taamaalilluni arpannissaq immap sikuatigut ingerlanneqarsinnaalerluni. Siullermik arpaffissaq aqaguinnanngortoq arpaqataasussat naapitinneqarput. Maratonnertussat tamakkingajavillutik Uummannamiipput, ilaat tikinngitsoorput, aallaqataanngitsoorsimagamik, taava ilaat kingusinnerusukkut massakkut helikopterimik tikipput. Peqassapput kajortunik, ersarittuussapput, tassa taakkua isumaqarput ikiuuttut. Politeeqarfik saneqqullugu, Laasui allaffia saneqqullugu, uterlutillu qaqeqqissapput ukuuna kajortukkut. Illuara taanna orneqqissuaat, uternermi uunga pulassanngillat. Nuummiit arpakkiartut naapippakka. Aatsaavissuaq Uummannamiippunga nuann'-tupinnaq nuannersuaq, nuannisaqaagut. Nalunngisaqaaluppunga Uummannarmiunik aamma meeraallunga, inuit pinnguaataat atuarillarit kammalaateqarnikuugama Uummannarmiunnga. Oqaluttuartuaannarput Uummannaq tassami nuannertorujussuusoq, eqqissisimasoq. Tikikkuttuaannarnikuuara Uummannaq meeraallunga. Qaqqataa tupinnartorujussuuvoq aatsaavissuaq takullugu. Ice Marathon tusaamalerpara 2023-miusoraara. Kammai Anguteeraq Grønvold aallartitseqataasoq taama tusaamavara. Sikukkut Ice Marathon tusaakka soorunami nuannerunartippara. Nammineq marathonnernikuunnginnama taamaallunga siullermik marathonnerniaruma sikukkut nuannerunartippara. Aatsaavissuaq Uummannamiippunga, nuanneq, assut, kusanaq. Peqatigiiffik Sikocrossimi aallartitsisoq aammalu Ice Marathonimik kiisalu akunnerni 24-ni arpatsitsinerni aallartitsisoq Anguteeraq Grønvold Danmarkimi ilinniagaqarluni 2023-miilli maannakkumut najugaqarpoq. Anguteeraq arpatsitsinerit soorlu Ice Marathon aamma akunnerni 24-ni arpatsitsinernik suliaqartarpoq. Tassami ataqatigiissaarinernik aammalu aaqqissuussinernik Danmarkiminngaanniit atortorissaarutit aqqutigalugit annertuumik suliarisarpai. Tassa maaniikkaluarlunga soorunami aamma taakku eqqarsaatigiuaannarpakka, imatut puiunnarsinnaajunnaarnikuuakka maaniiginnaraluarlungaluunniit. Soorlu assuutigalugu Ice Marathon immaqa taanna nalunngineqarneruvoq. Uummannami kingullermi aamma tassa Ice Marathon ingerlanneqarmat aamma ininninngaanniit isumagisakka arlaqarput soorlu. Aamma piareersarnermi piffissap arpannerup nalaani takkukkiartuaarneranut ineeqqanut taakani piareersarterpassuit suliarinikuuakka soorlu. Isumagisarpassuakka soorlu normukujuit, merchandisekujuit, makku arpatut pissaat, arpatut misigisaqartikkusunnartarami soorlu. Taavalu kingullermik Sikunngitsoortoq taamani qanoq iliusissaaleqinarluni. Maaniikkut soorunami taakaniinngikkaluarlunga susinnaanngikkaluarlungalu. Aamma assorunalaartarpoq kisianni soorunami soqutigisarigakkit namminerlu aamma akisussaaqataasut soorlu ajorinngiinnartarpara soorunami sissuerlunga soorlu. Soorunami suliassaqaraangama immaqa peqataappiarsinnaasanngilanga taava kisianni piffissaq aamma annertulaartorujuk maaniikkaluarlunga tassunga atortarpara suli. Ulloq arpaffissaq alianaasseriivilluni nalliuppoq. Mannalumi issi -25 sinnilaarlugit issipput. Arpattussallu maratonnertussat nalunaaqutaq 10-nut 10:00 aallartussaagamik piareersarput. Halvmaratonnertussallu nalunaaqutaq 11-nut 11:00 aallassapput. Ingerlavissaq tassaavoq timersortarfiup eqqaaniit aqqusinikkut aallariarluni mittarfiup eqqaanut Kangerloqqissukkut sikumut aqqassapput. Saattut qingaarsuullu tungaanut ingerlassapput, qingaarsuarlu tikillugu kaajallaffissaqarput. Ja, qanoq, Lasse? Aap, soorunami. Arpaqataasut Kalaallit Nunatsinniit illoqarfinni assigiinngitsuniit peqataajartorput. Aammalu nunani allaninngaanneersut ilaatigut peqataapput Estoniamiit, Spaniamiit, Kinamiit aamma Danmarkimiit. Unnuaq pissangasimanermut sininnaveeraluarpugut, aammami pissanganarami sikukkut arpannissaq. Arpallattaasarpugut ullaakkut 2-3 kilometer, taava kisianni uanga nammineq cirka max 12-15 kilometer arpattarsimavunga. Taava kisianni tassa annerusumik piareersarnikuunngilanga maratonimut. Ila marloriartussaagatsigu, taava immaqa una unamminartua unissagami kaajallareerutta ataasiaq taakkunga uteqqinnissaq taanna pissangagilaarpara. Uummannaq is super. Estoniaminngaanneersup eqqaavaa sumiiffiginikuusamini Uummannaq kusanarnerpaat ilaattut toqqarlugu. 2011-mi aasakkut Uummannamiissimavoq aamma. Maannakkullu ukiuunerani tikippaa. Kujataaniinnikuusimavoq Ilulissallu eqqaani. Taamaakkaluartoq Uummannaq kusanarnerpaat ilaattut toqqarpaa. But Uummannaq is one of the best. Ukiut pingajussaat peqataalerpunga, ukioq manna pingajussaassavara. Sikukkut siorna aqqusinikkut arpakkatta sikunngitsoornera pissutigalugu. Taava massakkut qujanartoq ukioq manna sikusoq. Imaallaat sikukkut arpaqqissaaq. Nuanneruna. Aqqutissarput aamma pissanganarpoq. Maani tassa siunnersuutaasinnaavoq sikukkut arpanneq taavalu isikkivigissuaq taava kusanarluni silaannarilluni taavalu nillersinnaavoq ississinnaallunilu arpaatit oqortut pisariaqarpoq aqqutaani arpannissamut. Aamma aqqutaani ingerlaarnermi sikukkut arpalluni misigisaq nuannersorujussuusarpoq. Uerinarluni. Taavalu Uummannarmiut aaqqissuussisut taavalu Uummannarmiullu tikilluaqqusinerat nuannersumillu qiimmassaasarnerat kikkuugaluarpataluunniit tassa tikilluaqqusisarput. Issittumi sungiusarnikuuvunga, Ilulissani aamma issorujuttajorami. Aamma issi sungiusimaarpara kisianni maskeqassuunga issimut illersuutimik puakka illersorniarlunga. Wow, I find it amazing. I came 10 days ago. Arpakkiartup Spaniamiit Ilinap eqqaavaa arpaffissani pinngortitarsuaq tupinnarnerarlugu. Aammalu qujamasuutigalugu sikusimammat arpaffissanngorlugu. Ilinap eqqaavaa pinngortitaq qaqqarsuarnik ungalusimasoq kusanarnerarlugu. Ilanngullugulu inuit qimmillu qimuttut alutornarnerarlugit aamma. Tassa siorna ilaannginnama, siorna maani illoqarfimmi kaavilukaarnerminni ilaanngilanga. Taava ukioq manna ilaalerpunga, qilanaarinikuullugulu. Sikukkut kisianni arpanngilanga suli, Qeqertarsuaq aamma sikuunnginnami arpaffissaanani. Aqqusinikkut sungiusarnikuuvunga taanna pissanganalaarpoq. Tassa aputeqarpasippoq, misilinngilara suli takunngilara. Kisianni naatsorsuutigaara taanna naatsorsuutigereerpara, arpannitsinni taanna ajattaanerulaartoqassasoq taanna naatsorsuutigaara. Ukiut aappassaat ilaassuunga tassami aappassaani ilaalerpunga. Siornaana Tasiilami sulinermut atatillunga angalagama illoqarfiit pingasut mulullunga aallarneq ajorlunga taava peqataanngitsoorama. Iluariinnarpara sikukkuunnginnami. Ukioq manna sikukkooqqilerput. Nuannaarutigineqaqisumik sikummat Ice Marathon 2026 kingumut nuannisarfioqisoq arpaffiulerpoq. Aqqusinikkut aallarteriarlutik Kangerloqqissukkut sikumut aqqarput. Ajunngilaq aamma aana alla apuutilerpoq. Kaajallattarfimmut Qingaarsuarmiittumut alakkarpugut. Qiulerpit? Taamaasumavit? Imersallarniarpit? Ii, suna safti, imerlunni uunarpoq. Safti aamma uunarpoq. Naatsorsuutinni sakkortunerujussuuvoq. Aputeqarnermi taava quaaqattaasaannaavilluni ingerlarsorniaannaavilluni sakkortuarpoq. Kisianni nuann' kusanaq tupinnaqaaq ilumoortumik ingasarujussuuvoq. Attortinnalaarpoq. Sakkortugami aamma. Arpattut imeq saftilu kissalaartoq apuukkaangata tunisarpagut ukuninngalu aamma sassaallerfigisarlugit tapersersorlugit ingerlalluaqqusarpagut. Nuanneq alutornaq aamma aatsaat sikumi taamatut ikiuukkama nuannersuarpoq. Nuanneq taama piumassuseqartigisut takullugit manna Issittorsuarmi arpallutik. Qasujaapput assut. Piloraimari Qingaarsuarmi kaajallappoq. Safti imaluunniit imi uunartoq. Safti uunalaarpoq aamma. Sakkortooq. Nuann'. Sa pikkunaq. Seqini tarrilaarlugu sa issik. Kusanaq, soorsuaq kusanarpoq. Saattut tungaanut qiviaraanni qaqqarsuit kusanartut. Uummannatsiap qiviaraanni aamma kusanartut. Tunumut qiviaraanni Uummannaq qaqqarsuaq kusanagaaqisoq. Nuann'. Suna tamaat isigineqarsinnaavoq, avatangiisit qaqqarsuit kusanartut. Alutorsaatigivaat arpaffitsik. Kajumissaarpassi arpakkiartaqqullusi, alutornaqaaq, alianaassuaq, seqinnarik, uanga kisianni salliarutsimik tarrisimagatta seqinermut. Aamma arpattut salliarutsimut seqinermut tarrinnertik pikkunarivaat taavalu Arpaffik aputeqarnermut aamma pikkunaanngilaarpara maakkaliornertik. Kisianni ajunngitsorujunnik ingerlappoq. Qujamasuutigeqaara, piffissaq kingulleq atorlugu sikugami, arpattussat tikinngitsiartut. Qujamasunnarpoq assut. Sikumut arpassinnaarnerat, taamaalillutik marloriarlutik sikumut arpanneq misigivaat. Ilaa marloriarput, ilaa aatsaat siullermeerput sikumut arpallutik. Taava ataaseq oqaluttuarpoq avatangiiserissaangaaramik isigisaq tupinnangaarmat tussunngulluni aqqutaanik arpassimalluni. Assut nuannerpoq tikikkiartornerani qiimmassaasaarluta. Taavalu issikkami qingaarsuaq aamma seqinermut manna qingaarsuup assersimagamiuk. Taava pikkunarilaarpaa nillernerarlugu. Seqineq kiattorsuugaluarpoq. Kiinai sermersimallutik apuuttaramik taava taamaalillutik aasserlugu allarterlugillu pisaarpugut. Kisianni nuannisaqaat arpattut. Halvmarathonnertut apuutillattaalerput Uummannamut. Ej, det var virkelig fedt. Det var virkelig, virkelig. Halvmarathonimi siulliusup Miitip eqqaavaa aqqutaa nuannersimaqisoq. Aammalu pinngortitarsuaq kusanarluinnartoq oqaasertaleruminaattoq isikkivigisimallugu. Jeg vil anbefale det til alle. Allamillu kusanarnermik takusimannginnerarpoq. Allanut takutikkusullugu innersuuppaa. Taamatullu arpatsitsisoqaqqissappat ilaaffigeqqikkusullugu eqqaavaa. Siku manngerpoq kisianni aqitsumik aputeqarluni quaaqqisaarnarluni. Aqqutaanilu inuit tapersersuisut kaammattuisullu maluginiarsimanerarpai. Tamakkulu tamaasa pillugit nuannaarnarluni. Aaqqissuisuinnaagaluarluni nuannersorujussuusarpoq. Taava aamma uku sikumut tummarnikuunngitsut nuannersumik misigisaqarfigerpasittarpai. Qujamasunnartorujuuvoq piffissaq kingulleq sikugatta. Taavalu piffissaq kingulleq aaqqissugassat kingulliit aaqqissornikuullutigit. Qujanartorujuuvoq sikugami misigivaat sikumut tummarnikuunngitsut halvmarathon marathonnertullu. Ajunngilaq kisianni Anna qingaarsuup kannerani aqitsuaraangami pikkunangaatsiarpoq taanna. Eqqarsaatinni pikkunangaarneruna taanna aqinnermi. It's one of the hardest thing I have done before. I have Mikkip eqqaavaa pinngortitaq kusanagaaqisoq. Kisianni timersuutini misiginikuusamini ajornarnerpaat ilaattut ingerlannikuusamini nalilerlugu. Siornatigut ataaruserluni ujakkaarnermi unammeqataasarsimavoq. Arpattup eqqaavaa aamma siku apummik qalleqqasoq arpaffigiuminaattoq. Tassami allornerit tamaasa tummarnerit mianersuutissaammata. Taamaattumik arpannermi tummarnerit ajornaattuinnaanngitsut eqqaavai. Sila issikkaluaqisoq qiianartutut misigisimanngilaa. Ullorli seqinnertoq arpaffigalugu nuannersumik misigisaqarfigivaa. I think the temperature was not the problem. Kaupu isumaqarpoq silap nillernera ingerlaarneranut ajornartorsiutaanngitsoq. Silali alianaaqaaq seqinnerlunilu. 21 kilometerimmi naammassivai nuannisarfigalugit. Maratonimilu siulliulluni arpattoq apuukkiartulerpoq. Aqqutaa? Aqqutaa sakkortunaarpara. Aqqutaa tamaat maavarami apeqqammigami assorsuaq nukinut atuinartorujuuvoq. Siornarni sakkortunerujuuvoq. Siku aqqutigisarput aqqutaa tamaat maavaarluni quaqqisaarnaavilluni tamaat sakkortuvoq. Taavalu tiikkiartornermi sakkortuvoq taanna qammukajaartaa. Issillunilu 30 tungaanut issikkunaratta aqqatinut massa siaarsinnaalersoq qeringaarami. Makku taama qerissuukkunarpoq. Kisianni timera ajunngilaq. Piffissaq tungaa sivisuneruvoq 4 timer ataatsipara qujanartumik. Takorluukkanniit 3 timer 30 minutter takorlooraluarakku kisianni issinnera peqqutaallunilu taavalu timimut nukinullu atuinerami takorluukkanniit arriinneruvoq. Qujan. Det var meget, meget, meget flot. Danielip eqqaavaa arpaffik kusanarluinnartuusoq. Kisianni halvmarathonnertarnermini una arpanneq sakkortunerpaajusoq nillerpoq. Assut nillerpoq. Kisianni sakkortuvoq. Men jeg har også dumme danske sko på, så der er ikke så godt greb. Quaqqisaarnarlunilu. Kisiannimi quasattunik skuunik arpaateqarpunga. Kisiannimi naammassivarput. Vi klarer det. Det var fedt. Unnukkuanilu nereqatigiinnertalimmik akissarsititsisoqarpoq. Ice Marathon ingerlanneqarnerani fighterinngortoq Pilu Reimer. Jenny. 14-inik ukiulik Felix Nielsen. Tassaava Albert C. Unnullu qummoruttarnermi naggaserneqarpoq.